Prvi poljubac, prvi sastanak, prvi rastanak, prva ljubav, sve ono što je prvi put u našim sjećanjima, u našim srcima ima neko posebno mjesto i posebnu važnost. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobro večer i dobrodošli na prvo druženje privrednika opštine Brod. Poštovani privrednici, časni oci Srpske pravoslavne crkve i pravi gosti. Ne znam ja šta bi ovo više rekao posle ovoga što je gospodin Brane rekao, s obzirom da mene nije niko oblačio osim žena. Kao što je Brane rekao, manje ćemo pričati, a ovdje smo došli da se večeras veselimo. Moram samo da vam kažem da ovo druženje će prerasti sigurno u tradicionalno druženje koje će se održavati svake godine u isto vrijeme. Moram još da vam kažem da ovo druženje ima i humanitarni karakter. Vi znate vrlo dobro da tu imaju tombole koje ćemo večeras uzeti, a te su tombole namijenjene za djecu Korak nade iz Broda. Pa vas zamoljavam da svi koji budu u mogućnosti da uzmu tombol. Ali da ja ne bih puno odugovlačio i se pričao, ja samo moram da kažem i da se zahvalim Saši Jeliću i njegovom orkestru koji nas večeras zabavljaju, što kaže, o svome trošku nisu htjeli da uzmu ni peninga. Zahvaljujem se svim privrednicima koji se danas odazvali ovdje i oni koji nisu. Svi su dobro došli. A isto tako moram da se zahvalim ST Komercu koji je uzeo 27 karata. I da ga pozivam jednom aplauzom. Lijepo se zabavljajte i neka bude ugodno večeras. Hvala. Zaista nisam vjerovao da ću morati odmah na početku ovako da prijavim jedan ispravak krivog navoda. Evo vidite kako se predsjednik udruženja zahvalio se Saši Jeliću i njegovom orkestru koji je nije uzeo feninga. Samo da znate, i ja sam ovdje džabe večeras. A nek se zna, da se zna. A nisam u orkestru, ja sam solo već 25 godina, dobro. Ali to su moji drugari. Ja nisam sa njima, oni su sa mnom. Da se zna. A mi krećemo sa pjesmom. Možete vi polako, fino od stola do stola, svi će da kupe tombolu. Kad potrošite te bočiće, počika Brane, imamo još 9 bočića. Ti si draga otišla od mene, ali srca nećeš nikad. Nikad tako ja voleo nisam, a i sumnjam da ću ikad. Još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te i volet ću te do kraja života. Još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te i volet ću te do kraja života. Naravno, na početku vas najsrdačnije molim, pozdravimo velikim aplauzom prave internacionalce, prave ambasadore Broda, ekipu Kulturno-umjetničkog društva Duško Trifunović.
već smo pomenuli tombolu, moram da vam kažem, organizatori su se zaista potrudili oko ove tombole i večerašnji budžet tombole iznosi 163 nagrade, a glavna nagrada televizor sa ravnim ekranom 88 centi ovako u kosu. Evo, dragi prijatelji, do sad je prodato već preko 200 tombola. Hvala vam na podršci i podržite i dalje. Kupujte tombolu i dalje. Još jedan aplauz molim za moju koleginicu. Hvala puno, hvala srca. Naravno, čućemo je još. Pročitat ću dio sponzora večerašnje tombole. STR Zorica, TR Hermes, SP Boss, SP Tiki Viki, SP Zatvoren. Dobro. SP Nevena, STR Taša, STR Olja, TR Damjan, SP Nokia, STR Dragana, STR Prpić, SP Maja, valjda dva put, STR NIM, STR Brko, STR Bis, STR DMB, STR Bova, STR Roma, STR Kuzmin, STR Saša, STR Mid, STR Star, STR Bilja, STR Željko, STR Željana, STR San, STR Bojana, STR Roma opet, STR Vanja, STR Gold Plast, STR Kevac Dragan, STR noćas kad se probudi bit će i stopa STR. Poslije kiše dođe duga, rekli su ti drugovi, kad bi duga bila duga, kad bi ovdje došla da čujemo, samo ja. I ove čaše oko snova, drugovi moji braj, a još jedno, samo ja pesma je takova, a ta je pesma život moj. I ove čaše oko snova, drugovi moji dajte moj. Ajde brave, ajmo specijalno. Noćas dušo ne spava, želim da se zabavlja, ova noć je stvorena za to. Ulazim u prvi krug, samo daj moj biti tu. Još večeras momak ja sam, za nje svadbe ispraća. Svirajte, ništa ne pitajte, igrajte, ne godi sve, sutra nosim prste. Igrajte, svirajte, a ništa